V-League. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang baretang ini hatod sa Piglalauman na marusong ngunyan daw ang mga aplikante sa pagiging Fire Officer 1 kan Bureau of Fire Protection kung saan ang mga ini ipapairaram sa screening as in evaluation process. Sinabi ni Bureau of Fire Protection Regional Director Fire Senior Superintendent Renato Capos na ngunyan daw ang tatawaring prioridad iyon 922 na mga aplikante kung saan 658 ang para sa Albay, asin 264 naman sa Sorsogon. Sa Aga, 775 naman sa naaplikante ang tatawan ni atensyon kung sa 130 ang hali sa Masbate, 475 sa Camarines Sur, 71 sa Catanduanes, asin 99 sa Camarines Norte. Inaga niya sa mga aplikante na darahon ang mga kinakaipon na requisitos mantang maigpit nindang ipapasunod ang minimum health protocol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Dahilan ta medyo halawig ang bakasyon ngayon na Semana Santa, nariparo na nagpo ng mag-arabutan ng mga bakasyonista hali sa mga probinsya, lalo na hali sa Metro Manila. Ini ananutaran kung saan kadaklan nag-aarkila ng pribadong vehikulo maski halangkawan pamasahe makauli isa na sa mga probinsya. Paglaog sa Linderos ken Camarines Sur, maigpit nin marahay ang mga otoridad sa checkpoint kung saan mga pasaheros pigahagadan ng dokumentos na mapahiling o makapahiling na sinda ni negatibo sa COVID-19 mantang sa ibang lugar dahil naman in dakol na rekisitos lalo na ang mga mauli sa Masbate. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Mientras tanto, maski day pa man kay puan magamit, dalan sa presenteng sitwasyon kan COVID-19 pandemic, ang opisina ni Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito kan Albay, dahil minatunong sa implementasyon ng mga proyektos na kakaipuhan kan mga paratokdo asin mga estudyante sa oras na tugutan na ang face-to-face classes. Ini may kinaraman sa tulong iskalon na may 12 classroom sa Kotmon National High School sa Barangay Kotmon, Kamalig, Albay na nakatala na inauguraran asin bindisyonan ngunyan na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Padagos ang Taranuman Project para sa Tercer Distrito Canalbay, tanganing marealisar ang zero hunger kan mga pamilya. Inan obheto kan pag-iinganyar ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabrero sa sayang mga konstituentes, partikular na ang mga kababaehan na sinhovenes na mag-imbelto sa pagtanom. Paliwanag ni Cabrero na importanteng marhain na igwanin sufisyenteng supply asin mapagkukuha na ng pagkaon ang pamilya habang presente pa man girari ang namamatean na COVID-19 pandemic. Sa ngunya, nagkukundukta pasindan nin buro barangay na pagbisita tanganing magatod nin mga food packs. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Mientras tanto, maabot na sa 137 hektarya nin lote, ang naman nin mga similya nin butong sa kamawotan ng mapakusog ang mga gilid din salog kontra sa pagrase nin daga. Sinabi ni DNR Secretary Roy Simato na ini makukuha sa 33 na barangay kung saan sa Rosa Catanduanes, 24 sa Camarines Sur, 4 sa Camarines Norte, asin 4 man sa Albay. Ang mga beneficiaryo makakaresibin in family food packs alis sa DZGB. Sa ibang lado, 171 lote ang napuntirya na kan National Housing Authority para sa resettlement kan
informal settlers na naapektaran kan baha sa Bicol River dara kan pagrapado kan uminaging bagyong Rolly asin Ulysses kan 2020. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downey, bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Nakatalaan na mag-distribuer ng mga toolkits sa Bicol Party List sa 198 scholars na nagraduado kan welding asin hilot sa TESDA. Sigun kay Melinda Ibio, ang Executive Director kan AKB, na dakula ang magiging katabangan kan itataong gamit sa mga benepisyaryo. Iniman ang bunga kan esfuerzo sina Congressman Zaldico asin Pidao Garbin Jr. na maipaabot asin maitawan mga pangangaipo kan lambang Bicolano. Enot naman na nagtaon ng siring ng kagamitan ng AKB scholar sa mga AKB scholars sa probinsya kan Catanduanes asin Camarines Sur kan mga nakaaging aldaw. Iyan ang primerong guptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos na nakaini. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DZOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kang bareta sa lado nasyonal. Kinagad kan Catholic Bishops Conference of the Philippines sa mga paratubod na Katoliko na mga G. Tanganing matapos na ang pigaampang na pandemya kausa kan COVID-19. Sinabi ni CBCP President asin Davao Archbishop Romulo Valles na kan mga nakaagi aldaw nahiling ang nakakaalarmang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon lalo na
sa National Capital Region asin kataraning na probinsya mantang kan Marso 26 na restro ang record high sa sarong aldaw na 9,838 COVID-19 infection asin ini talagang nakakaalarma na. Mientras na dahilan kini hinagad niya sa mga namamanuan ng mga nin marahay asin hagadon ang tabang kan mahal na Diyos para matapos na ang pandemya. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Puga-puga na ang konstruksyon kan gobyerno nin mga dagdag na pasilidad dahil sa padagos sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Idi dahilan tamantinidong nasa full capacity ang kadaklan sa mga ospital sa Metro Manila sampang ka naglalangkaw na kaso kan COVID-19. Sigun kay Isolation Czar as in Public Works and Highways Secretary Mark Villar na nasa sanggatos na modular hospital room sa nakatalaan na buksan sa maabot na Abril 8 na maserbing quarantine facilities para masuportahan ang mga ospital. Sinabi ni Villar na target nindang mabukasan na nasa 200 na hospital rooms pati na ang rehabilitasyon sa nagkapirang mga prioridad kan gobyerno na pigagamit kan magtuga ang pandemya. Sa ngunya, nasa 73% na ang COVID-19 bed utilization sa bilog na Metro Manila, 67% man ang bed isolation, as in 67% man na okupado ang mga ward beds. Inuranin batikos ang pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque sa publiko ang pagurup-hurup kini sa kaputan kunata kaya tinugutan kan mahal na Diyos ang pandemya na nangyayari sa kinaaban. Sa sinabi na dapat gamiton ang panahon kan Semana Santa na magpangadyi, magurup-hurup asin pag-isip-isipan ni Marhay kung ano ang relasyon kan mga tao sa mahal na Diyos. Binatikos kan mga netizen si Roque sa pagsasabi na dahil mong pwedeng basulon ang mahal na Diyos o kontestaron ang resulta kan salang pamamahala sa implementasyon kan mga lakdang kan gobyerno. Napapanahon sana ang implementasyon kan ECQ sa National Capital Region asin mga pagtarani na probinsya. Sigun kay Dr. Mario Panaligan, Presidente kan Philippine College of Physicians, na makakatabang ang ECQ para mapababa ang kaso asin ulakit kan COVID-19. Sinabi ni Panaligan na naging marikas ang paglakop kan COVID-19 dahil sa mga nairehistrong bagong variant na mas makaskas na makaulakit. Katakod kay ni, sinabi man ni Dr. Jaime Almora, Hepican Philippine Hospital Association, na makakatabang man makusog na quarantine protocols para mapugulan asin mapaluya ang paglakop kan virus. Siriman parehong aminado ang mga health groups na bako sufisyente dahil kay puhan pa man giraray ang pinakusog na vaccination asin maigot na pagsunod sa health standards. Nagpawagas na nin mga tauhan ng Philippine Coast Guard para magkaiguanin inspection sa iba-ibang pantalan para sa Oplan biyaheng ayos Semana Santa 2021. Sa inang sinabi na maabot sa total na 1,525 mga Coast Guard personnel ang ipinalawas sa 85 vessels asin 22 na motorboats. Igwaman ni nanotaran na ribo-ribong pasaheros sa mga pantalan sa internasyon para sa pagmantenir sa maritime security asin maritime safety maigpit man na ipinapasunod kan PCG and health protocols sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Natukdol kan solamenteng parataya gikan sa Pagarian City, Zamboanga del Sur ang 278.8 milyon pesos na jackpot prize sa Grand Lotto 655 kan Philippine Charity Sweepstakes Office. Sigun kay PCSO General Manager Reina Garma, natumbukan mas swerteng parataya ang winning combination na 38, 35, 11, 22, 39, 47. 18 pang parataya ang nakakuha ni second prize asin makakaresibi ang mga ininintig 100,000 pesos matapos maukod ang 5 kombinasyon. Ang Grand Lotto 655, pigbobola kada Lunes, Miyerkules asin Sabado.
Dai pa narereceive kan Department of Interior and Local Government ang kasimbagan kan mga local chief executives na inot ng pinadarahan nin show cause order dalan sa pagpapabakuna nin mas na inot kaysa sa mga nasa priority list. Inen pahayag ni DILG OIC Undersecretary Bernard Flores sa pagsasabi na tinauaninda ning tulong aldaw para magpaliwanag alagad dahil pa man nakasumitir ang nasabing mga local chief executive. Sa iyong sinabi na ikokonsidera ninda ang magiging paliwanag kan mga alkalde bago magdesisyon kung kaipuan sa ngatanin kaso ang mga ini. Tinamaan ng COVID-19 si Batangas 2nd District Representative Raneo Abu. Sigun kay Abu, nagpa-swab test siya kan Marso 25, asin makalisan sa rong aldaw, nagluwas-tulos ang resulta na positibo siya. Bilang pagsunod sa regulasyon kan Interagency Task Force, tulos na nagduman sa isolation facility si Abu para magparahay maski siya pig sasabihan na asymptomatic man sana. May arrestante ipig atribuyer ni Vice Presidente Leni Robredo ang jumping the line incident sa vaccination program kan gobyerno kontra sa COVID-19 sa kakulangan nin initial list nin mga recipientes. Inasayang pahayag matapos na ang Government Alliance magpalos nin patanid na ang nasyon na masuway sa priority list para sa COVID-19 vaccine alis sa COVAX facility o obligaron na magbayad sa naidonar na bakuna. Idinugang pa ni Robredo na kung may makasingit man, inidalan tadaiman nin nakasurat sa pangaran sa listahan kundi numero man sana. Para mientras sa suspendido ang operasyon kan Central Office kan Department of Foreign Affairs sa Asiana sa Parañaque City, siring man sa iba pang consular offices, ginibukan DFA ang lockdown matapos na ipairarom kan Malacanang sa Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila. Asin iba pang kataraning na probinsya poon ngunya na aldaw, Marso 29, sagkod Abril 4. Dalang digdi, inabiso ng publiko na pagkatapos kan ECQ, mag-upload o mag-email bago ipadagos ang sinang naka-schedule na appointment sa nasabing opisina. Bareta Alas sa ibang nasyon, 14 katawan lugadan matapos ang nangyaring suicide bombing sa luwas kan simbahan sa Makassar City, Indonesia. Nagadan kan mga pulis ang duwang suicide bomber matapos na pugulan ang mga ini na makalaog sa simbahan. Base sa investigasyon, ibinugtakan mga sospitsado sa motorsiklo ang bomba. Sa ngunyan, day panggrupong nag-aako ka nasabing insidente. Matang makasugman na kinundinar ni Indonesian President Joko Widodo ang nasabing insidente. Inagat niya ang mga namamanua na maging kalmado dalanta pigsisiguro ka ini ang sindang kaligtasan. Bareta sa lado rin sports, magkakaiwan ni nakulang istorya ang Pinay volleyball star na si Jaja Santiago kan siya magtabang na mangyenot sa Saltana sa Japanese Volleyball Cup title kontra sa NEC sa score na 26-24, 20-25, 25-21 as in 21-17 sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo, Japan. Ang panggagana iyo ang nagtaw kay Santiago bilang primerong Pinay na magkaigwanin volleyball title sa Luwaskan, Pilipinas. Siya nagkontribo nin 11 puntos sa sinduang blocks. Baretang file does not exist. Dalan sa pagkapawot na darakan pandemic lockdown sa rong teenager sa Georgia, USA, nakapatindog nin roller coaster sa sadiri nindang natad. Kawaran nin maginibo ang nagbusol kan kay Ben Toliday, kaya naisipan niyang magpatindog nin sadiri niyang roller coaster. Inabot nin tulong simana ang konstruksyon kan roller coaster na ginibo sa hali sa pidaso nin lamesa, PVC pipe, hollow blocks, asin sandbags. Maski nga ni kumpiyansa si Ben sa sayang trabaho, alagad, dahil manggiraray niya maiwasan na kulbaan kan enot siyang maglunad sa roller coaster. Biglunada man ini kan sa iyang ina na nagdalaom na babaklason man sa ini ni Ben sa lalong madaling panahon. Dahilan ta kinaon na ang mga roller coaster ang espasyo para sa sayang mga masitas. Dalan sa sayang ginibo, plano na lugod ni Ben na magtrabaho sa industriya ng roller coaster sa mga maabot na aldaw.
Showbiz, balita. Baya isa na direk, mangyayari ini sa mas lalong madaling panahon. Yan ang kasimbagan kanaktresa si Jessie Mendiola sa nobyong si Luis Manzano na aminado na gusto na kaining magkaigwanin aki. Sinabi ni Manzano na nag-iedad na siya asin gusto niyang igwa naman siya ni sa diring aki. Idinagdag pa man ni Luis na ang kadaklan kan sa mga barkada igwa ng mga aki asin siya na sa naandain niya nim. Sinabi niya na gusto niyang makabanding man lamang ang sayang magiging aki. Sebong nalado, sinabi man ni Jessie na isa na masibot si Lucky dahil maabot ang oras na magiging Lucky siya. Magkakaigwasin danin aki. Bareta, salado din saludo magkata sa news base si Mar de la Marcamen. Ang solamenting pagkakaiba kan marhay na aldaw, asin maraot na aldaw, yung an attitude o ugali. Sigon sa mga eksperto sa salud, sa kinaban, ang mindset importante na marhay sa tao. Sa idang sinabi na gaypuhan, makaukod magkultibar ng positive mindset tanganing happy permi ang life. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, dahing iba. Ultimo sa detalles kang Bareta ang kamugtakan kan panahon na sa linya ang Pag-asa Legazpi. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa satong panahon, nakaka-apekto sa southern section kang Mindanao ang trough low pressure area. Ang nasambit na low pressure area, hababa man ini yung mabilog sa sarong bagyo, asin sa kunya hababa man na antyansa na ini yung maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan, ini nasa distansyang 560 kilometers east-southeast kang Mindanao. Samantalang easterlies o andoros na nagahali sa dagat Pasipiko ang nakaka-apekto man sa ibang parte kan sa itong nasyon. Tigdi sa Kabikulan sa maghapon, ilalauman man ang mainit na panahon, alagad posible pa man ang mga pulong pagkuran o pagkikilat asin pagdaguldol, lalo na sa bandang hapon o banggi. Maluya man hanggang sa katamtaman na duros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mairal, may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alod kan kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura, 23 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 5:43, ngunyan aga, asin masuldo pa na alas 5:57 nil hapon. Kalidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ngunyan na Lunes Santo. Sa pangarang kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa sa News Base, Ramer Tanay sa lado teknikal asin Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako ma po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Yan ang DZGB, Bareta Alas 7. Abangan ngiraray sa aga, ang hapon, masunod na, pagkalipas lang kainin. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Setup triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Setup new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex